musocho niko chigosori chie county ya Kisii nsemo ya secondary esi chigosori chia etamu entangani chigendereta se nsemo ya Kadolo tunga musocho agati chigosori chikwamererwa se etamu ye namone ya gosori ya hockey ase wikira bono chi final chiragosori guri tukoliankyo ase egosori eyu agati ya timu chianyare ko bachikwamerania ase chigosori echo namona Eskuria St Joseph's na Bigena Boys yare kwamerania amone timu ya Sameta Boys tunatokorra kurwa nsemo ya kabere ya studio. Cuida. Felix,